Hello, my name is Sadek Shahadu. I am a member of the Wikimedia Language Diversity Hub, a steering committee member, and also currently working with the Dagbani Wikimedia Committee. I also serve as a contact person for art and feminism on this project as the West Africa Language Coordinator. We are going to have a conversation with a member of the Dagbani Wikimedia User Group as part of our research to uncover the challenges that small language Wikimedia communities faced and how we can support these languages. So, can you tell us a bit about yourself, your username, and what you do? Yes, my name is Abdurrashid Yusuf, and my username is the Nani One. That is the name that I use on Wikipedia projects. I belong to the Dagbani Wikimedia user group, which is a language-based Wikipedia, and I'm part of the core team, serving as a project manager for the whole project. All right, thank you so much, Rashid. So, Rashid, you are free to speak in Dagbani so that your committee members can understand you. I would mainly be speaking in Dagbani, and then if I need to explain things, I can say it in Dagbani for you to better understand it. And if at any point in time you have issue with some of the questions or you need any clarification, just prompt me. And before the interview, I would like to remind you that we are recording the interview, so please try to speak one at a time and clearly so it is easier to hear what you have said on the recording. And also remember that you are talking to not just me, but to others, other people in the research group, and not everyone will know you as much as I do. So please try to communicate clearly so that the masses can benefit from your project. My first question will be, could you tell us about or describe your language and its state on the internet? To Dagbanli nyɛla zuliya shɛli din pahi zuliya nim 19 la puuni. Ti booni zuliya nim maa the 60 Mole Dagbani languages. Dagbanli nyɛla binshaɣu din pahi di puuni. Dagbanli nyɛla zuliya shɛli ban malli kuri bukata bee ban yɛrili pam ni zooi Northern Region, Ghana tingbani puuni. Di ninsal biɛnli kanli ku n gari 300,000 ni chenji. Di zuɣu nyɛla zuliya shɛli din niŋ bayaani Northern Region, Ghana tingbani puuni. Lala a zuliya ŋɔ maa di be internet zuɣu, di viɛha viɛha bɛ di zuɣu. To di viɛha viɛha ni biɛni maa bon chɛ ka n yɛli lala, ti mali zuliya shɛŋa ka a yi kpɛ internet zuɣu bee a yi kpɛ a poham zuɣu, a nyɛ ka lala zuliya nim maa ka di zooi pam, amaa a yi kana ti yuli Dagbanli, di biɛni, amaa di biɛnibu maa di bi yihili. Di zuɣu salinim nyɛla ban tumdi viɛnyɛla n niŋdi nimmohi din yɛn chɛ ka lala zuliya nima Dagbanli n ti pahi other languages maa, other local languages maa, ka di gba zaa to nyɛ zaa zani internet maa zuɣu. Okay, thank you so much. Ti paɣaya pam ni ani titi ni neesim shɛli zaŋ jɛndi Dagbani internet biɛhigu puuni. Can you describe how you became a contributor to Wikipedia, not just the Dagbani Wikipedia? Saha shɛli a ni kpe Wikipedia polo dindɔŋ maa puuni bee di committee maa puuni, a ni tooi yɛli ti din niŋ shɛm hali ka a ti kpe dinni, yuun dini n daa nyɛli bee bo n daa zaŋ a kpɛhi dinni? To ni di pun mali maŋ n wuhiri salo, n di yɛliya ni n nyɛla ŋun nyɛ part of Dagbani Wikimedia User Group, and ti tuma nyɛmi ka ti contributiri content bee ka ti tohiri sabira din yɛn chɛ ka Dagbanli gba zaa n chaŋ tooni. Bo saha ka n lee kpɛ lala tuma ŋɔ ni? N kpɛla lala tuma ŋɔ ni 2015, 2015 daabala maa. Ni daa doli so shɛli kpɛli nyɛla n ma bia n ʒi ni kpee n daa zaŋ ma n kpɛhi di puuni. O yuli n booni Mohammed Sadat, ka Wikipedia puuni ka bi booni Masli. Ŋun daa ninvuɣu so ŋun gari tooni n neegi n nini bee n zaŋ ma n kpɛhi lala tuma maa puuni. To n yɛn tɔɣisi ni ni daa pilli ka di chaŋ shɛm, di nyɛla din kuri lari biɛla. Di zuɣu di lee ka yɛltɔɣa maa ku salo lari yin di kpuɣi yɛn taali. To Sadat ni daa o daa bela Ankara polo, so mi nyɛla m ma bia, luɣ yini ka ti yina, tiŋ yini ka m mini o zaaha be, ka di daa ti niŋ ka tari ka o kuna ka n chaŋ ti m puhi o. Ni daa chaŋ ti puhi o maa ka nya ka a ni ku diri o fiila saha shɛli ka ŋun zaŋsim ku bela computer zuɣu. Ka n daa vihi o ka o ti tɔɣisi ma o ni tumdi tuun shɛli, ka daa yɛli ma anfaani shɛli din be lala tuma maa puuni. N-tiɛha lala saha maa Dagbanli di daa nyɛla binshɛɣu din be incubator. O daa na kuli mɔrimi ni o yihi li na 2015 maa n-daa bala maa. Di zuɣu ti niriba ashɛm ŋɔ n-daa pili li ka di tɔhibu maa ka di chani biɛla biɛla. To o ni daa zaŋ ma kpɛhiri puuni, min gba zaa n daa dii bi mi computer yɛltɔɣa pam. Di zuɣu di daa kuli nyɛla n computer din bili shɛli ni mali din ka n daa mali chana ka o ti n wuhiri ma. Saha shɛli n daa min chaŋ o yiŋ maa kamaa yuŋ kuriga anii, o ni tooi ku be di puuni hali ti ni tooi ku be di puuni hali ka a gbaai ka 12 ti ŋme ka nira be o yiŋa din kuli che ka n gba zaa tooi valigi zaŋ chaŋ di bɔhimbu polo. Lala saha maa di daa kuli nyɛla a source edit n daa nyɛli. Source edit n daa nyɛ so lala particular source edit maa di daa nyɛla binshɛɣu din yɛla to di daa nyɛla binshɛɣu din mali symbol nima ka di zaya ni a mali computer baŋsim shɛli before ka naan tooi niŋ ka naan tooi niŋ comfortable with using lala particular aspect in contributing to Wikipedia maa. Di zuɣu lala binyɛra di daa nyɛla binshɛɣu din daa nahim ti biɛla. To di daa kpɛra pun 2015 maa ka daa ku n tohira n tohiri sabira n tohiri sabira ka ti n bɔhim maŋa Ka daa ni ku tɔhiri sarili ŋɔ maa, ya polo ka di ti yɛn bahi ma? Di zuɣu n daa bi nya di ni neesim, ka di daliri maa zuɣu daa chɛ ka n na chɛ sabbu maa. Di zuɣu n ni daa chɛ sabbu maa 2015 maa, n daa ku benimi hali ka m ma bi so gba zaa ti yi nyɔŋ polo kana ŋun nyɛ Shahadu Sadiq n-ti a ŋuni n-ku gbubi yɛduhirigu ŋɔ ka n labisiri bɔhi shɛŋa o ni bɔhiri ma maa. Ŋun daa zaŋ lala idea maa n-yi nyɔŋ polo n-zaŋ kana. So n kana ni o ti pilli Tamale ŋɔ. N tiɛha o ni daa pilli n daa nyɛla advert ka man apply ni m participate n tɔhi sabi so daa yi tɔhi sabi gba zaa ni di pini. To n ni daa zaŋ n yuli n zaŋ pahi di puni din niŋ ka ŋun daa nyɛ di baŋdi maa ka o daa kpuɣi n Wikipedia yuli maa n zaŋ niŋ Wikipedia zahindigu puuni ka nyɛ ni pun tɔhi paai shɛm maa di wuhiya ni n baŋsim zaŋ chaŋ di polo di ziligi gari ninvuɣ shɛba ni yɛn niŋ lala contest maa with maa. Di zuɣu ka o daa yɛn ni no ni o ku saɣi kam m pahi participants maa puuni. Di zuɣu lala maa zuɣu ka o daa zaŋ ma n zaŋ pahi jaaji nim puuni. Di zuɣu n daa nyɛ ninvuɣ so ŋun jaajira bɛ ni sabi article nim ka di kana man gba yɛn doli li mi vihi vihi bɛ ni sabi shɛm maa di niŋ viɛnyɛla di tam kalinli zuɣu. So man daa ʒimi n vihiri li n ti pahi a Ninvuɣ shɛba daa pahi zuɣu ka ti ʒiya vihiri li. Di zuɣu lala ti group maa ti ni daa nyɛla jaaji nima. Di zuɣu a ni ku yɛn yɛli shɛm biɛla zaŋ jɛndi ni kpe Wikipedia ni daliri shɛli din kpɛhi maa di puuni m-bala maa. Thank you so much for sharing all this and your journey to the Wikimedia movement. And I'm very happy that you have mentioned some of the things that we've gone through in terms of the interface. I remember very well those days it was source editing before everything changed into visual now, where everyone can contribute more comfortably, even if they don't have any technical knowledge about computer or coding. So on second question, nyɛla, what made you decide to participate in this particular research? To research shɛli bee vihigu shɛli ti ni niŋdi ŋɔ maa n kpahimmi ka di nyɛla di nyɛla binshɛɣu din yɛn zaŋ ti local languages bee ti zuliya nim maa n zaŋ yihi polo. Di zuɣu din niŋ ka di nyɛ lala soya ka di bɔri maa di zuɣu n chɛ ka m mali niya bee ka di tama jiri ka n gba zaa bɔri ni m pahi lala tuma ŋɔ maa puuni. Di saha di lee ka lala tuma ŋɔ maa tum Di nyɛla din yɛn zaŋ man gba zaa zuliya maa Dagbanli maa, di nyɛla din yɛn zaŋ li n-zaŋ bahi pɔhim zuɣu ka niriba pam zahi ka niriba pam gum di damli. Ka lala research ŋɔ maa gba zaa bɛ yi niŋ li bee ti pahi di puuni ka lala research maa ka di niŋ, di nyɛla din yɛn n zaŋ wuhi salo muɣisigu shɛŋa ti ni nyara ti Dagbani community maa puuni bee ti ni bɔri sɔŋsim shɛŋa. Di saha after lala particular research ŋɔ maa di yi niŋ Bɛ ni deei bɛ ni nya bɛ findings naai, di lee ka support shɛli beni ka bɛ ni tooi sɔŋ ti ka di address ti challenges maa. Di saha nyɛla binshɛɣu din yɛn sɔŋ ti Dagbani community maa ka di gba zaa zoogi. Ok, to ti paɣiya pam ni a ni ti ti answer shɛli maa. Di niŋ viɛnyɛla pam. So question shɛŋa ni yɛn bɔhi di zaŋmi chaŋ ti jɛndi technical questions. Can you describe the process of writing a Wikipedia article in your language? Kama Dagbanli Wikipedia a ni ku buɣisi maa, a yi kpe ni a ti sabi Dagbanli Wikipedia lahabali, wula ka a pilindi li? Bo so dini ka a yɛn dola n-tooi piligi article sabbu? Tɔ! Dagbanli Wikipedia di nyɛla di maŋmaŋ zuɣu Wikipedia kamani English Wikipedia ni beni ka other language Wikipedias gba zaa beni shɛm. N tiɛha ti ni daa pili incubator ka di daa be. Di zuɣu din daa be incubator maa zuɣu maa, di sabbu daa bela di ko ka di ti naan yi kpe bee ka di ti naan deei di maŋmaŋ Wikipedia. Di zuɣu Dagbaŋ Wikipedia puni, a ni yɛn sabi lahabali zaŋ bahi, a dii bi chani ti dii pili na n-di sabiri li bahira ka sokam nyara. Din tu ni a niŋ shɛli nyɛla di tum ni a vihi pɔi ka niŋ ka niŋ sure that lala a ni bɔri ni a sabi lahabali shɛli zaŋ bahi maa so na bi sabi li. Di lee ka a vihi ka so pun sabi li, di saha a yi lihi bɛ ni pun sabi shɛli maa ka mali lahabali shɛli a ni a zaŋ pahi di zuɣu, di saha nimaani maa shee a ni tooi zaŋ a lahabali zaŋ pahi. Di saha di yi beni ka a yɛn zaŋ a lahabali zaŋ pahi, nimaani maa ti booni la editing. Di saha a editirimi maa. So di mi ni lee ka a vihi ka lala yɛtɔɣ shɛli a ni bɔri ni a sabi maa ka di na ka di puuni, di saha a mali soli ni a tooi n sabi li. Wula ka a yɛn niŋ sabi li? Shɛhirili, N bɔri ni n sabi bee n bɔri ni n sabi lahabali bee n create article ka di nyɛ Tamale bee ka di ku yɛn di content zaa di nyɛla about Tamale. Wula n tu ni n niŋ? N chaŋla n yooi la di interface maa ka chaŋ search box maa ni, binshɛɣu beni ka di booni search box. So a ni chaŋ nimaani n ti type Tamale, n sabila Tamale niŋ nimaani. N yi sabi Tamale ka searchi bee ka vihi ka di beni ni nyɛli, m mi ni lahi vihi ka di kani ni nyɛli. N vihi ka di beni, di yɛn yim na ka n nyɛli. M mi ni vihi ka di kani, di yɛn yim na ka di sabu maa ka di wuhi ni a ni vihiri yɛtɔɣ shɛli zuɣu ŋɔ di na ka Dagbanli Wikipedia zuɣu, a ni tooi n sabi li n niŋ di puuni. Di saha nimaani maa shee di title maa, di saha maa Tamale n yɛn bala, di yɛn sabi ma zaɣ ʒee. Di zuɣu n yi bɔri ni n ku create li bee n yi ku bɔri ni n ku deei m pili li. Ka di nyɛla article palli ni tooi chaŋ ti dihi lala zaɣ ʒee maa zuɣu bee ni chaŋ ti click on la red link maa zuɣu. N dihi di zuɣu, di yɛn yooi la soli ti ma ni n pilimi sabbu. To, amaa pɔi ka dimbɔŋɔ zaa niŋ, di tum ni a mali shɛhiranima, di tum ni a vihi m-mali shɛhiranima pɔi ka naan yi n sabi lala article bee ka naan create any article daa n bɔri ni a create. Di lee ka shɛhiranim bi galisi ka a ku kana nti pilli sabbu, a sabi a information maa sɔŋ bee content maa beni amaa ka a ka shɛhiranima ni a zaŋ m back li ka di wuhi ni a ni sabi yɛtɔɣa shɛli maa yɛlimaŋli ka a yɛli maa. A ni di wahala amaa saha kanna bɛn yihi li bahi. Di tum ni a mali shɛhiranima. Di zuɣu shɛhiranim maa n-tu ni a bo n-sɔŋ tuuli ka naan yi niŋ ni kali binshɛɣu ŋɔ zaa. Di saha ti search ya Tamale kani, wula ka ti yɛn niŋ create Tamale? M pun yɛli ni a ni chaŋmi nti click on lala particular red link maa zuɣu. A ni click on di zuɣu, di yɛn yooi la a soli n sɔŋ a, di yɛn yooi la a pɔhim zuɣu gbaŋ sɔŋ a ka a ni tooi m pili article maa sabbu. Okay, thank you so much, Rashid, for the insight. Now, my second question is, now that you have taken us through how you start an article on the Dagban Wikipedia, we would like to know, how do you select an article? A yi yooi Dagbanli Wikipedia maa ni a pii lahabali sabi, wula ka a pili a piiri lahabali maa zaŋ jɛndi? Is it that ti mi ni shɛba beni bɛ yi ku kpɛna bɛ sabirimi zaŋ jɛndi maybe tabiibi tabiibi yɛltɔɣa? So yi kpɛna ka o mi ni kaman o yɛn sabimi zaŋ jɛndi binneembihi mini binkɔbiri. So I want you to tell me, how do you select an article as a contributor to the Dagban Wikipedia? Ok, di lee ka m bɔri ni m piigi lahabali shɛli Dagban Wikipedia maa zuɣu n sabi. N yɛn kamina nti yuli ti mali interface maa zuɣu di mali binshɛli ka ti booni li din yoli n taɣi bee silimiinsili ti booni li recent changes. Nimaani maa a ni chaŋ a ni chaŋ ti dihi nimaani a ni nya lahabali shɛŋa bee lahabali shɛŋa bɛ ni sabi din na bi di saha pam. Di saha a chaŋ ti kiliki nimaani a ni tooi nya lala lahabali nim maa. Di saha n yi yuli through lala particular recent changes maa ni tooi nya ka so create article shɛli ka n yuli ka di ti ma interest ni n gba zaa tɔhi sabi m pahi di zuɣu. To apart from lala dini maa n ni tooi yɛn n chaŋ ti vihi m bo article shɛli n sabi ka di yɛn pun niŋla nia kadama m bɔri ni n tɔhi sabi m pahi festivals bee churi din jɛndi Dagbaŋ. Di saha nimaani maa n yi chaŋ di malila ni yɛn niŋ shɛm ka churi shɛŋa din nyɛ Dagbaŋ churi bee chu shɛŋa din nyɛ Northern Ghana churi ka di zaaha ka di yina m piɛ n doya. Ti booni lala dini maa Kwiri. Di saha di lee ka n raani lala Kwiri maa lala festival bee churi maa zaa di yɛn yim na m piɛ n doya ka n yuli m pii ni bɔri chu shɛli maa n nam li bee ka n tɔhi sabi lahabali m pahi di zuɣu. N tiɛha n ni doli so shɛŋa n vihiri n sabiri n lahabali n bala maa on Dagbani Wikipedia zuɣu. Okay, thank you so much for that. And do you usually translate articles from another language or languages? To, n tiɛhaya lala dini maa ŋɔ di nyɛla din zoogi n tɔhi sabi Dagbanli articles pam domini a yuli English Wikipedia maa din ŋuna ti ni tooi yɛli pumpɔŋɔ din nyɛla standard Wikipedia, amaa ti ni Wikipedia maa, Dagbani Wikipedia maa, dina nyɛla binshɛli din n zoora. Di zuɣu ti di mali yiko ka di kuli nyɛmi ti ku yɛn lɛbigirila English Wikipedia puuni lahabali shɛli din beni maa din ka ti ku yɛn lɛbigira n-sɔŋdi Dagbanli ka di zaaha kpe Dagbani Wikipedia maa puuni. Di nyɛla binshɛɣu din yɛn sɔŋ Dagbani Wikipedia maa ka di zoogi yomyom. N nyɛla ninvuɣ so ŋun niŋdi lala pam. N niŋdi lala maa ka n daliri nyɛmi n mi ni a English Wikipedia din niŋ ka din niŋ standard maa, n yi kpuɣi article shɛli from English Wikipedia maa n lɛbigi li Dagbanli n zaŋ n niŋ Dagbani Wikipedia maa zuɣu, di saha m pun mali shɛhiranima ni zaŋ din n sapɔti Dagbani article shɛli ni create maa domini di English version maa diɛm malila shɛhiranima bee references ka n ni tooi zaŋ li n zaŋ sapɔti Dagbani article maa gba. Di zuɣu n tooi yuuni English Wikipedia puuni n lɛbigiri di article nima Dagbanli m mali pahiri Dagbani Wikipedia zuɣu. N lahi tooi n namna a article shɛŋa ka lala article nim maa ka di ka English Wikipedia bee ka n kpe n-ti yuli zuliya shɛŋa man gba zaa ni tooi yɛra biɛla biɛla ka n chaŋ ti yuli ka di ka di puuni. Di saha nimaani maa shee n yɛn nam li mi pɔi ka m mi ti nam li n-zaŋ li n-niŋ Dagbani Wikipedia maa zuɣu. N yɛn gilimi m-bɔhi bee n yɛn vihila internet zuɣu n-nya di yɛtɔɣa n-chibi n-nya di yɛlimaŋli viɛnyɛla ka ni tooi nya shɛhiranima n-zaŋ n sapɔɔti ni bɔri ni n sabi lahabali shɛli maa pɔi ka naan yi sabi li niŋ Dagbani Wikipedia zuɣu. Nice. Thank you for that. And my next question is, what are some of the major technical challenges for contributors on your language Wikipedia? For example, it could be typing scripts, keyboard, or any other technical challenges that we may not be aware of. Tɔ, n tiɛha muɣisigu nyɛla binshɛɣu din beni bee din zoogi ti ti ban laɣim bee ti salo ban laɣim n-tɔhiri sabiri Dagbani Wikipedia maa zuɣu. N tiɛhaya pumpɔŋɔ di na baligiya biɛla, amaa din daa niŋ saha shɛli ti ni daa be incubator maa zuɣu maa, di nahiŋgu daa nyɛla binshɛɣu din daa zoogi. Amaa din kuli niŋ ka ti bɔhi ni biɛɣu kam chana, hali ka bɛ daa ti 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 maŋmaŋ own Wikipedia, Dagbani Wikipedia maa. N tiɛha ban daa mali di baŋsim chibi, bɛ daa nyɛ ninvuɣ shɛba ban zaŋ bɛ zuɣuri vahi na n-daa di n-sɔŋ ti ka interface maa ka di change pam. Di zuɣu lala interface maa ni change maa bɛ daa add la bee bɛ daa zaŋla tool shɛŋa n-zaŋ pahi pahi bee icon shɛŋa n-zaŋ pahi ka lala icon nim maa ka di tooi che ka ti sabbu maa ka di niŋ soochi ti ti n gari din daa be incubator ka di interface maa ka di daa n be shɛm maa. Tɔ muɣisigu nim maa din din nyɛla binshɛɣu din zoogi. Ti ni kana ti kpuɣi ti bachi kɔba Dagbanli bachi kɔba. Di daa nyɛla binshɛli din na ka intanɛt zuɣu bee di keyboard nim daa na kani. N tiɛha ti ni daa ku pili li hali ka bɛ ti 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 maŋmaŋ own Wikipedia, Dagbani Wikipedia. N tiɛha lala binyɛra maa zaa di daa nyɛla binshɛli din yina polo. Saha shɛli ti ni daa pili a yɛn zaŋ computer ni a type lala a ni a sabi lahabali ka di mali lala Dagbaŋ characters maa, di daa nyɛla binshɛɣu din nahindi ti pam. Lala characters maa ti booni li Latin characters, ti gba zaa tooi mali li tumdi tuma Dagbanli sabbu puuni. Amaa ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, sɔŋsim yina pam n-tooi sɔŋ ti ka lala characters maa yɛltɔɣa ŋuna ka di na n-niŋ soochi n-zaŋ ti ti. Muɣisigu shɛli din lahi beni m-pahi nyɛmi Ka ti community maa ka din ti salo shɛba ban zaa laɣim n tɔhiri sabiri Dagbaani articles maa bee n tɔhiri sabiri niŋdi Dagbaani Wikipedia zuɣu maa ka ti zaaha mali tabiibi tabiibi baŋsim viɛnyɛla ti pam kamani a n yi kpuɣi kɔbiga puuni n tiɛha din vaabu vaabu a din gari pihinu kamani n ku yɛn yɛli ni pihiyɔbu bee pihiyɔbu ni anu zaa nyɛla ninvuɣu shɛba ban ka technical know-how of the computer kamani like bɛ ku tooi kpuɣi computer n zaŋ li tum bɛ ni bɔri ni bɛ tum shɛm especially bɛ bɔri ni bɛ contribute to Dagbani Wikipedia. Di zuɣu chami ka di zoogi pam ka di nyɛmi ti ban tɔhiri sabiri maa ti pam nyɛla ban mali nuchee bansi m mali tɔhiri sabiri lala yɛltɔɣa nim ŋɔ puni. Di zuɣu di lee ka ti laɣim. Ni ti tum tuuni ka lala tuma ka di chaŋ ti zaŋ jɛndi Dagbani Wikipedia ka ti yɛn tɔhi sabi niŋ. A ni nya ti pam sokam ku gbubila o foon n sabira, sokam gbubila o foon n sabira. Foon maa zaŋ sabi maa di nyɛla binshɛɣu din che ka ti bi tooi tɔhira ti ni bɔri ni ti tɔhiri shɛm. Bɔ n-che ka n yɛli lala? Kamani a yi yuli Dagbani Wikipedia puuni bee a other projects, a ni tooi m-bɔri ni a niŋ yɛtɔɣ shɛli ka di nyɛmi lala yɛtɔɣa maa di tum ni di repeatira n-chana bee di tum ni a di yirina articles maa puuni bushɛm. Ka di nyɛmi di di mali niŋsim shɛli ka a ni tooi ku niŋ ka di nyɛ computer ka a yɛn zaŋ niŋ li ka yɛli computer maa tummi ŋ-ŋɔ ti ma ka lala bini maa ka di zo n-gili articles maa zaaha n-zaŋ lala bachi maa n-zaŋ sɔŋ luɣili kam zaaha din bɔri ni di sɔŋ bee m-mali lala bachi maa n-sɔŋ din tu ni di dɔni shɛm. Amaa di lee ka di pa computer ka a yɛn zaŋ tumdi tuma ka di nyɛ mobile phone n-tɛha di pa binshɛɣu din yɛn niŋ viɛnyɛla n-zaŋ ti a. Di zuɣu di lee ka computer baŋsim kalinsi ŋɔ maa di nyɛla binshɛɣu din nahindi ti pam zaŋ chaŋ ti article nim sabbu din yɛn chɛ ka ti tooi tɔhiri sabiri n-niŋdi Dagbaani Wikipedia maa puuni. Di zuɣu ni yɛli maa, Latin characters maa, di sabbu nyɛla binshɛɣu din nahindi ti, amaa pumpɔŋɔ di mali soochi, amaa di na bi deei, di na dii bi chɛ ti ka computer baŋsim ka di kalinsi bee di pooli nyɛ binshɛɣu din gba lahi n nahindi ti. Din lahi pahi yaha nyɛmi Wikipedia din maŋmaŋa di malila di maŋmaŋ baŋsim nima. A ni tooi mi kompiuta maa viɛnyɛla, amaa ka Wikipedia maŋmaŋ baŋsim maa ka di baŋsim maa ka di bi n ʒini chiba. To di baŋsim maa ni bi ʒini chiba, di saha tuun shɛli din di yɛn a ni di yɛn zaŋ hankali shɛli n tum tuun shɛli bee baŋsim shɛli n tum tuun shɛli ka di niŋ soochi zaŋ ti a la, Domini a ni ka di baŋsim maa viɛnyɛla maa, di nyɛla binshɛɣu din yɛn zaya ni a zaŋ saha gbaliŋ n-zaŋ tum lala tuma maa. Di zuɣu lala ni kali nahin shɛŋa ŋɔ maa, di nyɛla binshɛɣu din nahindi ti ti tɔha sabi puuni ka di nyɛ binshɛɣu din yɛn pahi ti Dagbani Wikipedia zuɣu. Tɔ m-bo ti paɣiya. Ok, tɔ ti paɣiya pam ni a ni ti ti kahigimsim shɛli zaŋ chaŋ technical difficulties shɛli committee maa ni feesiri maa. Bɔhigu din pahi nyɛla zaŋ jɛndi technical question shɛli ok bɔhigu ŋɔ mi nyɛ technical question din pahi ayi. Are or were there any specific technical difficulties for your community with regards to the Wikimedia Incubator and or the application process of getting your Wikipedia language approved? To, kamani a ni bɔhi bɔhi shɛli maa di ŋmanila n di pun yɛli n pun di fiila biɛla ka di chaŋ ti jɛndi Dagbani incubator maa tin daa lee ka ti daa be incubation stage maa n tiɛha n kali nahinsi biɛla din daa m be di puuni kamani n pun yɛli ni Latin characters maa bachi kɔbu shɛŋa ti ni mali sabiri Dagbanli puuni n tiɛha di zaŋ tum tuma daa nyɛla binshɛɣu din nahindi ti. Di zuɣu di daa nyɛla muɣisigu n zaŋ ti ti. Tɔ a yi yuli incubator maa ti daa tum tuma di puuni pam ka di daa che ka di daa bi di saha ka Wikimedia Foundation ka bɛ daa ti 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 maŋmaŋ own Wikipedia din nyɛ Dagbaani Wikipedia n tiɛha pɔi ka bɛ daa ti yɛn n ti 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 maŋmaŋ Wikipedia maa ti tɔhi sabi bɛ nini tiɣibu zaŋ chaŋ ti tɔhi sabi bee ti contributions Dagbaani Wiki Incubator maa puuni n tiɛha din daa che ka bɛ daa ti ti lala Dagbaani Wikipedia ka di nyɛ ti maŋmaŋ dini bee ti nimmohi ni ti tɔhi sabi ni daa che ka bɛ tooi n ti ti. Okay, so my next question will be, since you've been contributing to the Wikipedia in the incubator for some time now before moving to the main language wiki, I want to find out, did you feel any change in motivation to contribute to Wikipedia after becoming published in terms of your time during the incubator stage and then when you finally moved out of the incubator? To a bɔhigu maa niŋ ma nyaɣisim pam. To a yi yuli it's common that a yi niŋdi binshɛɣu ni sokam zaaha baŋ a yɛla ka a ti nya that sokam shiri bee di lahima shiri pili wuhibu n-tɛri nyɛla binshɛɣu din yɛn kpaŋsa ka a lahi tum pam din yɛn che ka niriba tooi m-baŋ a ni beni shɛm. To lala a bini ŋɔ maa di bi niŋ di bi yi di ko ka che ti Wikipedia gba zaa tuma maa n-ti a ti ni daa be incubator maa puuni n-ku mɔri biɛla biɛla hali n niŋ ti kpaŋ maŋa bee n-zaŋ ti zaŋsi niŋ di puuni n-tum viɛnyɛla ka Wikimedia Foundation nini tiɣi. Ka bɛ ti chɛ ka ti chaŋ public bee ka bɛ ti ti timaŋmaŋ on Wikipedia. N tiɛha nimaani maa shee di daa kpaŋsi ma la viɛnyɛla. N tiɛha ni daa be incubator maa zuɣu n tumda, binshɛŋa daa beni ka n daa na bi dii mili viɛnyɛla. Amaa din daa niŋ ka bɛ move ti n-tiri timaŋmaŋ on Wikipedia, Dagbani Wikipedia, di daa nyɛla binshɛɣu din kpaŋsi ma ka n chaŋ ti bɔhi technical baŋsim shɛŋa din chɛ ka n tɔhibu maa n yɛligi bee din kpaŋsi n tɔhibu maa. Shɛhirili n-nyɛ a n tiɛha din pumpɔŋɔ binshɛli beni ka ti booni li AWB, Auto Wiki Browser. N tiɛha lala dini maa ti ni za saha shɛli ŋɔ di nyɛla binshɛli n ni mali n tumdi tuma pam. M mali li mi n makiri corrections bee n niŋdi taɣibu taɣibu shɛŋa din tu ni di taɣi ti bachinima maa yiɣisibu polo. So with lala particular tuuli ŋɔ maa, m bɔhim li mi ka di nyɛ ni mali shɛli tooi tumdi tuma pam ti Dagbani Wikipedia maa zuɣu. Tɔ a din lahi pahi nyɛmi under Wikidata, n lahi nyɛla ninvuɣ so ŋun bɔhim ni yɛn niŋ shɛm tooi uploadiri badge information kamani ni yɛn kpuɣi a lahabali n zaŋ li m bahi Wikidata zuɣu ka di nyɛ lahabali shɛli din galisi. M bi ʒiya piiri li yimyim. M bɔhim baŋsim shɛli din ti ma yiko bee din yɛligi m baŋsim ka n ni tooi laɣim baŋsim bɔbigu bee lahabali bɔbu n zaŋ li bahi Wikidata zuɣu yim. N tiɛha ŋɔ maa zaaha din daa kpaŋsi ma nyɛmi din daa niŋ ka bɛ daa n yihi ti incubator n zaŋ ti kpɛhi main Wikipedia space maa zuɣu. So di nim maa zaa daa nyɛla binshɛɣu din ti ma jiri ka n tooi bɔhim lala baŋsim pala maa ka di chɛ ka n tɔhibu tooi kpaŋsi n chani tooni. Okay, thank you so much. And the next question is, what device do people in your community use more often when contributing to Wikipedia? Tɔ n tiɛha bɔhigu ŋɔ maa n di pun tabisili biɛla ti community maa bee ti ni be yaɣ shɛli polo maa Northern region n tiɛha tabiibi tabiibi beni. Amaa binshɛŋa bee neen shɛŋa din tu ni ti mali li ni ti mali tum lala tabiibi tabiibi maa, ti dii ka lala nɛma maa yiko. Di zuɣu n di pun yɛli ni di lee ka ti laɣim ni ti tum Wikipedia tuma n-ti nuchɛ bansi n-zoori pam ti tuma maa shee. Ti community members maa bɛ tooi yuusirila mobile phone nima n-niŋdi editing bee n-tɔhiri n-sabira. Ban yuusiri computer nima bee ban mali computer nima n-tɔhiri sabira bɛ bi yaɣi lala. Shɛba mali computer nim maa baŋsim ni bɛ tooi zaŋ tɔhi sabi Dagbani Wikipedia puuni, amaa pirinla di kalinsi maa zuɣu, computer nim maa kalinsi maa zuɣu, di chɛmi ka di nyɛla bɛ phone nima bee bɛ nuchɛ bansi ka bɛ tooi mali n tɔhiri sabiri pahiri Dagbani Wikipedia maa zuɣu. Wonderful. Okay, so now that you have shared with us the devices that people use on Wikipedia within your community, and it's very interesting to know that more people are using mobile phones and are able to contribute to Wikipedia through their mobile phones as compared to other communities that have the privilege to use laptops or tablets and other bigger devices. And my question now is, are people contributing more through computers or mobile phones? So on average, how do you quantify that? How many percentage of people contribute using their mobile phone compared to laptop? To ti Dagbani Wiki Medians community maa puuni, ti n yi kpuɣi kaman kɔbiga puuni n-tɛha vaabu ni tooi yɛli ni vaabu pihiwɔi zaaha n-nyɛ ninvuɣ shɛba ban mali mobile phone nima bee ban mali nuche bansi n-tɔhiri sabiri Wikipedia puuni bee n-tɔhiri sabiri Dagbani Wikipedia puuni. N di pun tabisi li biɛla ka yɛli binshɛli din che ka bɛ yuusiri bee ka bɛ mali nuche bansi maa n-tum lala tuma. N di yɛliya ni bɛ mali nia ni bɛ yuusi li bee bɛ di bɔri ni bɛ zaŋ tablet nim bee laptop nima, computer nima n-tɔhi sabi, amaa pirinla di kalinsi maa zuɣu bee yiko nyaɣisim maa zuɣu chɛmi ka bɛ tooi mali bɛ foonnima n-tɔhiri sabiri Dagbani Wikipedia zuɣu. Okay, thank you. And din ku lahi pahi nyɛla, are there other additional related challenges you can share with us with regards to the devices that they use? Do they have specific challenges? I know there are people who may find it difficult to navigate in between tabs as compared to the laptop where you can open multiple tabs. With mobile phones, how do they manage with that? To n tiɛha kamani bɔhi bɔhiri maa ni ku bɔhi maa, n tiɛha di a yi yuli. A yɛn zaŋ mobile phone na a contribute to Wikipedia bee ni a tɔhi sab Dagbani Wikipedia zuɣu. N tɛhiri ba a mahili nahingu ti niriba maa shɛba bee bɛ pam mali mobile phone nima n tooi tɔhiri n sabiri Dagbani Wikipedia zuɣu. To amaa a yi yuli nyɛ ŋun zaŋ laptop ni a zaŋ tɔhi sabi, n tɛhiri gom di mali valiŋ bee di mali ninneesim gari ni a yɛn zaŋ mobile phone ni a zaŋ n tɔhi n sabi kamani a ti bɔhi bɔhiri maa ni kuli deei n yɛli lala n yɛli maa saha shɛli a ni tooi sabiri article bee a ni tooi create Dagbaani article shɛli ka di zaya ni a yooi luɣ shɛli n bo shɛhira nima n zaŋ ti lala article shɛli a ni creatiri maa. To di lee ka di zaya ni a yooi shɛli polo bo shɛhira. Foon shɛli ka a lee yɛn bo n naan lan yooi n bo shɛhira maa di puuni ka naan zaŋ foon shɛli n zaŋ shɛhira maa zaŋ niŋ di puuni bee wula ka a yɛn niŋ n tiɛha foon zuɣu di niŋ tom pam ka a yɛn tooi chaŋ ti yooi new tab n kpɛhi information shɛli bee n bo yɛtɔɣa shɛli ka chɛli ka lan chaŋ ti lan yooi new tab yaha n bo lahabali shɛli ka di zaya ni a chɛ lala tab nim maa zaa ka di doya n ti bɔri shɛli ka a chaŋ ti kpuɣina ti zaŋ sɔŋ n tiɛha lala bini niŋbu din mali soochi pam computer zuɣu n gari mobile phone zuɣu. Di zuɣu man ni yɛn yɛli shɛm nyɛmi man bi tooi m mali mobile phone n tooi yoori new tab nima n bo information di zuɣu n yihi zaŋ kana ti niŋ shɛli polo ni di pun beni tum na n tiɛha ka n konko ka laa bi nahin na ti community maa ti community members maa pam ban usiri bee ban mali nuche bansi n tɔhiri sabiri maa bɛ pam nyɛla ban n fabilira n zaŋ chaŋ lala binyɛra polo. Din lahi pahi nyɛmi a yi yuli mobile phone shɛŋa bin deei bɛ mali tumdi tuma maa di gba zaa di malila yaha gari taba and a yiko bee a yiko n yɛn wuhi din phone shɛli din tu ni a gbuba bee phone shɛli a ni tooi m mali tumdi tuma. To di lee ka a phone mali yaa viɛnyɛla a ni pa shɛli din tooi lee ka di tooi din n zani ti a internet challenges bee di lee ka internet ka yaa viɛnyɛla a phone yaa ni tooi duhi li n gari ŋun phone ka yaa. Di zuɣu lala internet connectivity a challenges maa di nyɛla binshɛɣu din nahindi phone nima saha shɛli di lee ka salo laɣim ni bɛ n tum tuma shɛli naan tooi nyɛ ka salo maa zaa ka bɛ zaŋ bɛ phone nima n zaŋ n chaŋ ti connect a internet source shɛli bee a internet data source shɛli ka di niŋ ka bɛ pam connect maa shɛba dina yɛn tumdi mi ka shɛba dina bi tumda. Di saari wuhimi ni ban phone nim mali yaa viɛnyɛla bɛ dina n tumdi maa, ban phone nim yaa bi du di saha ban ku tooi lahi nya internet access ni bɛ tɔhi n sabi Dagbani Wikipedia puuni. Di zuɣu phone din zaŋ tum tuma maa ŋuna di nyɛla binshɛɣu din mali ti nahingu pam. Ti di bi zaɣisi ka ti zaaha din mali computer nima bee laptop nima n tum lala tuma nim maa. Amaa pirinla yɛl shɛŋa ni ku kali ŋɔ maa zuɣu di cham ka ti ka ti yɛn niŋ shɛm ka di nyɛmi phone nim maa ka ti yɛn mali n tɔhira. To phone nim maa gba zaa zaŋ tɔhi maa di nyɛla binshɛɣu din sɔŋ ti domini phone nim maa ka ti ku zaŋ tum hali m be n ku be ti maa puuni hali n tɔhi ka Wikimedia Foundation ti nyɛ a ti kpaŋ maŋa ka ti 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 maŋmaŋ own Dagbani Wikipedia n tiɛha a ti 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 ban tɔhiri sabiri maa bee ti salo shɛba ban tɔhiri sabira ka mali phone nim maa n tumdi maa bɛ nyɛla ban kpaŋdi bɛ maŋa. Di zuɣu ti di bi zaɣisi ka ti tooi bo soya bee ka ti nya sɔŋsim din yɛn che ka ti ni tooi laɣim ʒini ka di nyɛmi So bee lan zaŋ foon tumdi yaha, ŋun yɛn zaŋ foon tumda din ŋuna o suhuyurilim nyɛli, ka di nyɛmi laptop nim beni, computer nim beni, ŋun bɔri ni o zaŋ tum tuma maa ka o zaŋ tum tuma. Di zuɣu ni ku mali shɛli ni n yɛli zaŋ chaŋ bɔhigu maa polo m-bala maa. Excellent. So I also want to find out, is your community active on other Wikimedia projects? If so, which ones? To ti community maa Ti nyɛla a language community n-nyɛ ti, Dagbaani Wikipedia, ti tɔhiri n-sabiri Dagbanli. Amaa di bi taɣi ti ka che ni ti lan tɔhi n-sabi m-pahi Wikimedia Foundation sister project shɛŋa din gba zaa m-beni maa. N-ti a yi kpe Wikidata, ti nyɛla ban tɔhi sabi di puuni pam. A yi kpe Wikimedia Commons, ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban zaŋ fotonima, ban zaŋ vidiyo ŋmahi n-zaŋ bahi di puuni pam. Ka lala vidiyo nima, foto nima di nyɛla din yɛn ku niriba a buchi bee di nyɛla binshɛɣu din yɛn niŋ niriba anfaani. N tiɛha ti tɔhiri sabiri m pahiri Wikidata, ti tɔhiri sabiri pahiri Wikimedia Commons, ka tɔhiri sabiri pahiri English Wikipedia. Amaa ti yaa dahila pam ti Dagbanli maa puni domini din niŋ ka ti na zoori maa, ti bɔri ni ti tɔhi sabimi pam ka di gba zaa zoogi n-chaŋ ti paagi di a zuliya Wikipedia bee language Wikipedia shɛŋa din gba zaa pun beni. Kaman a yi yuli Hausa, di nyɛla din zooi pam. A ni chaŋ a Nigeria polo. Ti mali Igbo ka naan che other tribes gba zaa bɛ Wikipedia nim nyɛla din mali yaa pam. Di zuɣu ti gba zaa zoorimi, tɔ di niŋ ka ti na zoori maa, ti hankali pam chaŋmi ti jɛndi ti kaya ni ti taada ni nyɛ shɛli ka ti sabiri lahabaya n-zaŋ jɛndi lala binyɛra nim maa. Dini che ka ti ka ti ti Dagbani Wikipedia maa ka di nyɛ binshɛɣu din zoora. So kamani ni yɛli maa, ti bi zaŋ ti yaa zaa zaŋ niŋ Dagbanli sabbu kɔŋko, ti nyɛla ban tɔhiri m-pahiri other sister project shɛŋa din be Wikipedia puuni. Awesome. So pumpɔŋɔ din niŋ ka ti baŋ i community maa bini tɔhiri sabiri Wikimedia project shɛŋa zuɣu ni challenges shɛŋa bini facera with regards to technical and also economic challenges. I think it's been very research will help us shape the language communities, especially smaller language Wikimedia communities. And we also hope that we'll continue to work with you in order to find solutions to some of these challenges. My next question is, does your community reuse or have plans to reuse the project material outside Wikimedia projects? So in other words, do you plan to use Wikimedia projects, either Wikipedia, Wikidata, or Wikimedia Common Resources, outside Wikimedia projects? To a bɔhigu ŋɔ maa di nyɛla binshɛɣu din di din lu n-zahim. A ti ni ku tɔhiri sabiri Wikipedia zuɣu maa, di pala ti di ti yaa zaa di chaŋmi ti nya di kɔŋko. Di nyɛla open source. So din niŋ ka di nyɛ open source maa, di wuhimi ni sokam ni tooi kana nti bɔhim baŋsim di puuni bee sokam ni tooi kana nti tɔhi sabi niŋ di puuni. Di ni nyɛ di open source tali maa. To ti kana ti yuli, a yi kana ni a yusi Wikipedia di a information bee di content zaŋ ku a bukaata bee ni a zaŋ niŋ daabiligu, a miri ka a zaŋ li n-zaŋ bo liɣiri. To na amaa a ni tooi kana nti zaŋ li ku a bukaata. A gba ni kana zaŋ li ku a bukaata din pa daabiligu yɛtɔɣa maa, a bee n-yɔ di zuɣu. A ni kana nti yihi lahabali bee a ni yihi foto ni a zaŋ n-ku anfaani shɛli. Let's say a yihila foto ni a zaŋ m-printi pa a buku zuɣu n-zaŋ chaŋ ti tari shikuru bihi ka di nyɛ di yɛn kpaŋsi bɛ bɔhimbu. Di saha a ni tooi chaŋ Wikimedia Commons nti yihi foto shɛli n-zaŋ printi pa a buku maa zuɣu. Di saha ka daabiligu ka a niŋ maa. To ti kana ti deei nti yuli nia din nima. Is it that kulla Wikipedia maa ko ka ti ku tɔhiri sabira? Ti tɔhiri sabiri di puuni, lala n-lan nyɛ ti ni lan yuuni other open sources shɛli. Di zuɣu di pala Wikipedia kɔŋko ka ti di be. Ti mali nia ni ti zaŋ Wikipedia, tuun shɛli ti ni tumdi Wikipedia maa puuni n-zaŋ nam binshɛŋa bee n-zaŋ nam anfaani shɛŋa din yɛn zaŋ sɔŋ salo. Kamani a yi kana ti yuli ti daa niŋ project shɛli ka ti booni li bachinima n-ti a ti daa record la A Dagbanli bachinima, Dagbani West, ti daa record li mi over 4,000 words ka ti record li n-zaŋ niŋ a Wikimedia Commons zuɣu. Tɔ ti nia zaŋ chaŋ lala dini maa polo nyɛmi ti mali nia ni ti a ni ti deei n-nam binshɛɣu ka ti booni binshɛɣu beni ka ti booni li dictionary silimiinsili puuni ti mali nia ni ti zaŋ li nam dictionary. Di zaa ti yi zaŋ li nam dictionary maa Lala dictionary nim maa, ti ni tooi zaŋ li n-gili n-zaŋ tari shikuru bihi, ti mi n-kɔhi tiba, ti yɛn zaŋmi n-zaŋ tari ba. Di saha nimaani maa shee, ti zaŋla Wikimedia Commons maa, ti zaŋla lahabali di puuni bee anfooni shɛŋa din be di puuni n-zaŋ nam buku, ka lala buku maa ka ti yɛn zaŋ zaŋ sɔŋ shikuru bihi. Nimaani maa shee, di wuhiya ni a turi Wikimedia Commons maa, ti tooi nam dictionary bee bachinim kundi from Wikimedia Commons puuni. To a yi lahi yuli ti kali, ti ni mali binshɛŋa, ti tooi sabiri article nima about ti kali n-zaŋ bahiri a Dagban Wikipedia zuɣu, n-sabiri m-bahiri English Wikipedia zuɣu, ka recordiri short videos m-mali n-deei n-niŋdi Wikimedia Commons. Lala din concerning bee din chaŋ ti jɛndi ti kaya ni ti taɣada a polo maa, ti lahi nya ninvuɣ shɛba ban mali nia ni ti n-yooi a kamani a shɛhira, shɛhira yaɣili, domin a yuhi, a yuli ti kali maa bee ti kalicha maa, di pam pa binshɛɣu din dɔkumɛnti, di bi sabi doya, di nyɛla oral. Di zuɣu din paasiri to other people ka di nyɛ oral form maa, wula ka ti yɛn niŋ dɔkumɛnti li n-zaŋ sɔŋ? So ti mali nia nima ni ti yuusi bee ni ti zaŋ tin creatiri content shɛli, short videos ni picture nima ni audio recordings shɛŋa ti ni niŋ na m mali bahiri Wikimedia Commons zuɣu maa. Ti nyɛla ban mali nia ni saha tin kana ka ti yihi lala binyɛra maa n zaŋ shɛŋ ti zaŋ nam source shɛli bee reference source shɛli, pool of references. Ka di nyɛ oral form maa. Di saha ninsali ni chaŋ ti create Dagbani article, a ni chaŋ ti sabi article about, let's say, Takai, Dagban wa shɛli beni ka di booni Takai. A yi sabi Takai article ka vihi vihi English Wikipedia puuni ka bi nya sources ni a zaŋ tili, di saha a ni tooi kana ti yɛn din n nam shɛhira pool shɛli maa. Di saha a ni tooi kana nimaani nti nya video shɛli n tooi copy link maa zaŋ chaŋ ti zaŋ tabili a ni sabi content shɛli about Takai maa, di saha di lɛbi a shɛhira. So ni kali shɛŋa ŋɔ di nyɛla din binyɛra biɛla bee niya nima, ti niya pam puuni biɛla ka n kali maa ti mali n zaŋ jɛndi Ti ni bɔri ni ti zaŋ Wikipedia di mini di sister project shɛŋa ti ni tɔhiri sabira m-mali ku bukaata shɛŋa ka di ku pala Wikipedia zuɣu ka di ku yɛn be ka di nyɛmi di gba zaa di ni tooi chaŋ yaɣa shɛli polo n-ti sɔŋ niriba ka di pala kɔhimma ni damma polo. Okay, thank you so much for that. And my next round of question goes around economic factors that affects the community, and also I would like to ask about how some of these economic challenges has affected you as an individual or other individual community members, as well as the economy in the Wikimedia user group and community. So my first question is, do you think the economy is limiting you in contributing to Wikipedia? If yes, can you describe how and why? Okay, to de ni baŋ bee hankali ni ti maan bɔhi bɔhi shɛli maa n-tɛri kamina ti jɛndi man biɛhigu puuni bee man contribution to Wikipedia n biɛhigu puuni, wula nahiŋgu ka n lee nyɛra n zaŋ jɛndi bee muɣisigu bɔnim ka n lee nyɛra n zaŋ jɛndi yiko shɛŋa ni tooi mali n tɔhiri n sabira. To n tɛhiya muɣisigu din beni pam n tɛha ni di pun yɛn pili ka di n labisi bɔhi shɛli din jɛndi wula ka n niŋ kpe Wikipedia bee bɔ n lee n deei n tima jiri ka n chaŋ ti kpe Wikipedia n tooi tɔhiri sabiri di puuni. N tɛha n di yɛliya ni n daa tɔhimi hali ka di ti paai saha shɛli ka n che. Ni daa tɔhi hali ka ti che maa, di daa nyɛmi saha shɛli kam zaa Wikipedia a yɛn niŋ faashee a yusi a data, internet bundle, di daa bɔri internet bundle ka lala saha yiko maa kani a mi ku tooi chaŋ ti deegi a yɔri bihi na ni a ti yɛn pirigi li n zaŋ sɔŋ ka di nyɛ Wikipedia data di liɣiri m bɔŋɔ, din n mɔni bahibu liɣiri m bɔŋɔ, n laamba liɣiri m bɔŋɔ. N tiɛha a yi puli lala a ni ti yuli Wikipedia maa di pa binshɛɣu a niŋdi ka bi yɔra. So n lala saha maa mi n daa bi mi anfaani shɛli din be di puuni. Di zuɣu ka lala maa ka di che ka n vuhi, ka di che ka n che tumbu. From 2015 n daa kuli tumla biɛla ŋɔ ka che hali ka 2017 ka m ma bi'so ŋun bɔhiri ti bɔhisi ŋɔ maa ka o daa kana ti lan deei n kpahi ma bahi ka n lahi tuɣi tuma maa yaha. Di zuɣu lala a fukumsi shɛli din gbubi ma ni, din daa gbubi ma ka na kuli nyɛ binshɛɣu din yɛn gbubi ŋun nini na bi neei zaŋ chaŋ di polo. Lala economic challenges ŋɔ maa dini n-nyɛ laɣiri a bee sɔŋsim din yɛn che ka a tooi mali data, internet data din yɛn che ka a tooi tɔhiri n sabiri niŋdi di puuni. Di pala n yɛlimi ni Wikipedia binshɛɣu kam zaa di nyɛla internet data yɛltɔɣa. N tiɛha di yaɣa shɛli polo beni ka a ni tooi niŋli offline a ni ti nya data bee a ni ti kpe data yaɣili ka di update di maŋmaŋ ti a. Ti mali internet ti mali Wikifundi. Wikifundi di nyɛla offline Wikipedia bilifu ka a ni tooi tɔhi sabi di puuni ka internet kani. Amaa a yi tɔhi sabi a ni ti kpe internet ni be shɛli bee a ni ti nya yiko n-da internet, di nyɛla binshɛɣu din yɛn n zaŋ pahi a ni pun ku tɔhi di shɛŋa zuɣu. Di zuɣu lala bini ŋɔ maa liɣiri bee a sɔŋsim din yɛn tooi n che ka ninsali dari data n tooi tumdi tuma maa, di nyɛla binshɛɣu din yɛn sɔŋ salo ka bɛ tooi tɔhiri n sabira Wikipedia zuɣu. Ok, so di niŋ dede na a ni ku ti ti kahigimsim shɛli maa. Din pahi nyɛla ti ni yɛli zaŋ jɛndi individual challenges maa ka a group maa as a user group and a community, what are some of the challenges like economic challenges that you have faced or currently facing? Ti mi ni a yi tumdi tuma as group maa yi mali nia ni yi tum tuun shɛŋa amaa binyɛri shɛŋa tooi taɣiriya ka yi bi tooi tumdi lala tuma maa zaŋ jɛndi economic factors shɛŋa ti ni ku boli maa. A ni tooi explain ti ti din nyɛ shɛm, how does the economic factor affect your community? Tɔ a bɔhigu ŋɔ maa di teemi la m ma bi so bɛ daa bɔhi o bɔhigu ka di kana ti ŋmani bɔhi shɛli a ni bɔhi ma ŋɔ maa ka o yɛli ni din hali gba World Bank gba zaa bɔrila liɣiri. To a yi kana ti yuli ti community maa, ti daa bela incubation stage ka mo hali n-ti duna main space maa zuɣu, Dagbani Wikipedia zuɣu. To ti ni daa be incubation stage maa n tiɛha ti daa mali challenges pam domini di pala ti ni daa tohiri ti liɣiri n sabiri content bee n tumdi tuma maa. Wikimedia Foundation ban daa sɔŋ ni ti ka bɛ sɔŋsim maa di daa tooi saɣiri ti tuma maa. Ti daa bɔri liɣiri ni ti pahi din yɛn che ka ti laɣim salo pam ka tuma maa ka di chaŋ viɛnyɛla pam. N tiɛha ti daa nyɛla ban bɔri sɔŋsim pam. To a yi yuli lala saha maa, Wikimedia Foundation bɛ mali fund shɛli ka bɛ booni li Rapid Fund. Lala saha bɛ daa booni li Rapid Fund. N tiɛha lala Rapid Fund maa, ti daa mini ʒini ni ti sabi proposal ka chaŋ budget maa shee. Yin zaŋ yin maŋ wolisi gili hali because yin bɔri ni yi tum tuun shɛli maa, tuma maa galisim maa di bɔrila laɣ shɛli din di galisi gari Wikimedia Foundation lala saha Rapid Grant maa di maximum bee din ku yɛn galisi shɛm zaaha ka di zaya ni yi bo laɣ shɛli din yɛn gari lala laɣiri maa ka tuma maa ka di tooi tum chaŋ yin bɔri shɛm. Di zuɣu lala maa daa chɛmi ka ti tooi dee n siɣisiri ti maŋa bee ka ti limitiri ti maŋa n zaŋ jɛndi tuun shɛli ti ni bɔri ni ti tum. Kamani dee shɛhira n-nyɛ ti ni bɔri ni ti gili ŋmahi fotonima n kana ti zaŋ bahi Wikimedia Commons zuɣu ka di yɛn ti malila nia ni ti zaŋ a ninvuɣ pihinu n zaŋ chaŋ lala chani ni. Ka di zaya, lala ninvuɣ pihinu maa, yi ni zaŋ ba chaŋ, yi ni su bɛ di ka nyu. Loori, yi ni yɛn zaŋ loori n-zaŋ ba chaŋ. Ka di tu ni yi lan mali din security zaŋ chaŋ yinim personal safety polo. To lala binyɛra ŋɔ maa zaa, ti daa ʒini ni ti create proposal ka yuli lala binyɛra ŋɔ maa zaa, di ti zam ni ti bɔri laɣ karili din yɛn chɛ ka tuma maa chaŋ viɛnyɛla. Amaa din daa niŋ ka bɛ deei bɛ laɣiri maa ŋmaai zani tarigi maa, di daa pa binshɛɣu ti ni tooi bahi yaɣa. Di zuɣu di daa chɛmi ka ti boori ti niriba maa. Ti ni tooi mali nia ni ti zaŋ ninvuɣ pihinu n-yi ka ti ŋmahi fotonima, ka ti zani ti kana ti kpuɣi niriba din niriba 55 n-zaŋ din n-chaŋ lala tuma ni bee niriba 100 n-zaŋ chaŋ lala tuma ni. Di zuɣu lala din economic challenge maa ŋuna di nyɛla binshɛɣu din daa nahindi ti ni daa be incubator puuni ka daa lahi beni hali nti kpɛna ti main Wikipedia zuɣu. N tiɛha ti main Wikipedia zuɣu ti ni kpɛna ti tum tuma pam ka di kuli nyɛ rapid grant maa ka ti ku mali niŋ na ka di ku nyɛmi din lala laɣ shɛli din daa ku beni ka ti be incubation stage maa lala laɣiri maa n daa lahi ku nyɛli yaha. Di zuɣu ti daa ku din n niŋla sacrifice nim ka ti daa ku niŋ na n ku ku ti maŋ n tumdi tuma maa hali ka ti niŋ saha ka bɛ pii ti ka ti nyɛ user group. N tiɛha user group din mi status ŋɔ ŋuna status karili m bala. So kamani ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ di ku wuhimi ni a ti tum ti tuma kamani yuuni yuma ayi ti nyɛ ninvuɣ shɛba ban pa mali di yiko ni ti zaŋ n tum lala. N tiɛha ti ni daa deei ti ni daa n apply ti first annual grant a ka di daa bi tooi chaŋ viɛnyɛla. N tiɛha ti pam di daa kuli nyɛla binshɛɣu din che ka din ka ti jiri bee din ti mali a ni nyaŋ bo shɛm ni ti tɔhiri sabira, di daa chɛmi ka di chaŋ tiŋa. Di zuɣu ti daa nyɛla ninvuɣ shɛba ban na fahi biɛla ka ti naan lahi duna yaha, ka lahi tuɣi yaha n-lan mali rapid grant maa n-lan tumdi hali ka lala annual grant maa saha ti lan paai ka ti apply n-ti a ti ni daa apply ka bɛ saɣi ti ti ka tooi ti ti sɔŋsim shɛli ti ni bɔri maa. Di zuɣu n-tiɛha kamani ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ ti challenges maa Di beni, amaa pumpɔŋɔ di nyɛla binshɛɣu din pɔra n yɛn yɛli li in economic ways. Di zuɣu ti nyɛla ninvuɣ shɛba din currently ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban tumdi ti tuma nima ka laɣiri bee yiko di pa binshɛɣu din din nahindi ti pam. Di zuɣu ni ku yɛn yɛli shɛli zaŋ chaŋ di polo m-bala. Ok, din na di niŋ viɛnyɛla pam. Ti paɣiya pam naan ti ti kahigimsim shɛŋa maa. So can you estimate how much you use per month if you use mobile data to contribute to Wikipedia? Tɔ, kamani ni di ni ʒiya ŋɔ, man tuma nyɛla binshɛɣu din galisi n tohiri sabiri Wikipedia zuɣu, Dagbani Wikipedia zuɣu n-ti pahi other sister projects, ka naan lahi che tuun shɛŋa ti ni tum na within ti user group maa puuni. Di zuɣu kamani di ni ʒiya ŋɔ goli puuni ni tooi use data internet data kamani kamani din n paai a Ghana liɣiri din paai kamani 200 cedis million 200 laasabu ni tooi use data one month bee goli laasabu ka di nyɛ binshɛɣu din ni tooi saɣim a n zaŋ jɛndi tuun shɛŋa ni tum na amaa di zaa dolila ni yɛn zaŋli niŋ activity shɛŋa. Di zuɣu ni ku yɛn yɛli shɛm m bala zaŋ jɛndi ni mali laɣ shɛli n tumdi tuma din goli kam zaa puuni ka di nyɛ Wikipedia tuma ka mali li tumda. Okay. Do you use any other support system to cover the cost in terms of, I know sometimes you do programs with other organizations. Do you get other additional support system to cover some of these costs? For example, if I go to maybe an institution to run a program, sometimes you get the opportunity to use their facilities. Do you have such kind of support systems outside the Wikimedia grant? To a yi yuli a Wikipedia tuma maa n tiɛha a yi bɔri na a tumli bee a yi mali a group ka yi na ka biɛhigu shee ka yi ka shɛli polo yim ʒiini n tum lala tuma, n tiɛha a yi chaŋ n ti maagi a maŋ n tɔɣisili ti shikuriti bee library nima, kamani n chaŋ n ti n buɣisi bee n ti tɔɣisi ti n yɛ library Jisɔn Ayili community di mali library, ka n chaŋ ti tɔɣisi ti ŋun su library maa bee ŋun operate library maa ni mali tuma ni tum shɛm, m mi bɔri ni zaŋ ni n laɣimmi salo maa library maa puuni tum lala tuma maa. Ni yɛli Wikipedia maa din chaŋ ti jɛndi shɛli o yɛn saɣimi tima. Di zuɣu library maa n Jisɔn Ayili community library n zaŋ li tum Wikipedia tuma. Jisɔn Ayili primary school n tiɛha di nyɛla a luɣ shɛli ti ni daa pili ti programs hostibu hali ka ti naan yi move kana a shɛli polo ti ni paai n tumdi lala tuma nima. N tiɛha nimaani ka ti daa kuli pili ti activities, ti programs niŋbu hali n ti naan yi din n labina kpɛŋ ŋɔ. To a yi kana ti yuli kamani ni di din ni di yɛli ma n usiri data, internet data din yiɣisi kamani 2 million, 2,000,000 goli puuni m mali tumdi Wikipedia tuma. Yaɣa shɛli polo beni ka n ni tooi tum bee ka n ni tooi chaŋ n ti tum tuun shɛli ti ba ka bɛ ti ma liɣiri ka n tooi ŋmaai lala liɣiri maa na n-zaŋ kana ti zaŋ ŋari lala 2,000,000 maa zuɣu. Tɛha lala binyɛra di beni n-tɛha ti mali Wikimedia communities ka ban ti tooni n-garitiri ni be shɛm ŋɔ bee ti ni be state shɛli ŋɔ. Di zuɣu shɛli naa mi n-ku ʒiya nti nya ba advert ka bɛ zaŋ bahi ti malila tuma ŋɔ ti malila tuma ŋɔ ka a apply, a apply ka bɛ piigi a ka a gba zaa tɔhi sabiti ba. A ni tɔhi sabiti ba ka bɛ ti a internet data. Di saha bɛ ni ti a data reimbursement maa shɛli ni bɛ ni tooi ti a la ka di gari a ni ku data shɛli n-zaŋ tum bɛ tuma maa. Di saha a ni tooi ŋmaai nimaani biɛla n-zaŋ kana ti zaŋ n-ŋari va shɛli din gbi a surugu ni ka di nyɛmi 2 million ka a yahi a surugu ni n-zaŋ tɔhi n-sabi Wikipedia articles n-ti a. Lala ŋmaai ŋari maa di beni amaa din zooi pam. Amaa din zooi pam nyɛla a Wikimedia Foundation maŋmaŋ support nima n tiɛha din nyɛ binshɛɣu din supportiri ti pam. Sometimes bɛ mali bɛ mali a scholarship nima n tooi tira. So bɛ ni tooi ti scholarship ka a apply, so a yi apply ka nyɛ saha din ka bɛ piiga kamani shɛrili n nyɛ ti yoli ku din n tum ti yoli ku puhi Wikimania chuɣu bakɔi dibaashɛm din gari ŋɔ n-ti a bɛ daa che ka niriba apply for scholarship. A ni tooi nya so ka o apply ka bɛ ti o $250. So lala liɣiri nim maa di zaŋa din kana lala nira o ni tooi zaŋ zaŋ tum Wikimania tuma maa ka lahi shɛli tooi guui ka o ni tooi zaŋ da data n zaŋ sɔŋ n zaŋ tuɣi o Wikipedia project activities. Di saha din nim maa zaa nyɛla binshɛɣu din sɔŋdi ti ka ti tooi mali din ŋariti ti suriti ni liɣiri bee ti ni chaŋ ti paŋdi liɣi shɛŋa m-mali tumdi Wikipedia tuma. Good. Thank you so much. My next question would be on education and knowledge. We also want to learn more about how education or educational institutions are affecting your community. So can you describe the level of literacy or educational level among your community members? Tɔ, n tahiya Dagbani Wikipedia puuni n yɛn pu a ti baŋsim bɔbu a ti pam bee almost ti zaaha. Ti pam n yɛn pu ti kɔbigi vaabu kɔbigi puuni kaman vaabu 75 n ko yɛn ti zaa nyɛla karimba nima. Karimba tali maa ka di gba zaa ka di dundu ka di du n gari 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 taba n tiɛha ti mali karimba nim ti puuni ka bi mali ka shɛba niŋ masters. N tiɛha ti mali shikuru bihi ti puuni yaha bɛ na bi tum amaa ka nyɛ shikuru bihi bɛ be silimiin tinsi n niŋdi bɛ PhD nima. N tiɛha ti mali karachi kuɣila ti ʒii maa puuni. N tiɛha ni ku yɛn yuli di ku ŋmanila kamani din training college, college level zaŋ du zuɣusaa maa ti mali lala niriba zaaha. N tiɛha ti ni na ku ka shɛli nyɛla n tiɛha professor n na ka ti ni amaa di ku che saha biɛla ŋɔ ti yɛn malila doctor ti ni PhD holder ti community maa puuni. Di zuɣu zaŋ chaŋ shikuru yɛltɔɣa polo ŋuna n tiɛha ti nyɛla ninvuɣu shɛba ban be di puuni ka di chibira. Okay, so do educational institutions in your region use the language, which is Dagbani, as a medium of instruction? To a yi kamani yɛli maa ti sabila Dagbanli and tin be yaɣa shɛli polo ŋɔ northern region Dagbani no Dagbani nyɛla binshɛɣu din be northern region pam. Di zuɣu a yi kana ti yuli man ŋun yɛri ŋɔ nyɛla karimba. Di zuɣu a yi yuli ti educational system maa puuni ti mali binshɛɣu ka ti booni li L1. So L1 maa din nyɛ local language. A ni wuhiri bi so maa o L1 nyɛla bini o local language nyɛla bini bo. O local language din nyɛ Dagbani. Di saha n be yaɣa shɛli polo maa Dagbanli pam bee Dagbamba n zooi nimaani. Di saha a ni yɛn wuhi P1, class 1, class 2, class 3 lala yaɣili maa di tum ni a ni mali zuliya shɛli mali wuhiri bihi maa di tum ni di nyɛ bihi maa zuliya. To ti ni yaɣili ŋuna Northern Ghana Dagbanli n zoogi. Di zuɣu ti ni be yaɣa shɛli polo kamani P1 a ni yɛn wuhi P1 bia a ni yɛn zaŋ yɛltɔɣa shɛli n wuhiri o shikuru maa tum ni di nyɛ Dagbanli. Kamani kɔbiga puuni vaabu pihiwɔi tum ni di nyɛ Dagbanli, a yɛtɔɣa tum ni di nyɛ Dagbanli. Class 2 ka di a ka di siɣina biɛla ka di kana ti n kpuɣi 85 pihinii ni a anu n tu ni n tu ni a yɛtɔɣa puuni ni di nyɛ Dagbanli. Lala ka di boori chani hali ni class 4 hali gba a ni ti a ni wuhi bihi hali n ti paai class 6 bee duri ayɔbu. Di na tum ni a na yuusiri local language amaa silimiinsili maa m-pa tuuri ni di nyɛ binshɛɣu din galisi gari a ni mali Dagbanli n-wuhiri ba shɛm. A yi yi lala yaɣili maa n-chaŋ JHS, Junior High m-bala maa. Junior High n-tiɛha di nyɛla examinable bini, subject. Di nyɛla subject shɛli bɛ ni dahindi bihi maa zaŋ chaŋ ka di nyɛmi a yi bi bɔhim li viɛnyɛla ka beni beni hali nti paai JHS 3 ka sabi a din a basic certificate examination nimaani maa shee a yi a ni bi kpaŋ amaŋ Dagbanli maa polo di nyɛla binshɛɣu din tooi vooi a siɣina tiŋa ka a kpaŋ maŋ bee n yi polo amaa di lee ka a kpaŋ a maŋa di nyɛla binshɛɣu din yɛn pahi a grade maa zuɣu ka di nyɛ binshɛɣu din yɛn duhi a zuɣusaa. Ti ni yi junior high maa n chaŋ ti kpe senior high n tiɛha course shɛli bɛni ka bɛ booni li din arts, general arts. N tiɛha lala particular course maa bɛ mali language bɛ niŋdi Dagbanli nimaani. N tiɛha Dagbanli maa a ni bi bɔhim Dagbanli maa a shikuru piligu saha ka ti chaŋ ni a ti niŋ li din as a course bee ka di pahi a subjects puuni a course puuni ka a yi niŋ li senior high maa di nyɛla binshɛɣu din nyɛ tom n zaŋ ti a. Ti ni yi nimaani n chaŋ a training colleges n tiɛha ti ni ŋɔna ti mali training college dibaa ayi ka bɛ kuli niŋdi Dagbanli ka di chibira. Ka di nyɛmi karimba bela nimaani ka bɛ wubisiri ba n-zaŋ jɛndi Dagbanli. Di saha bɛ ni naai nimaani ka yina bɛ nyɛla Dagbanli karimbanima. Di zuɣu Dagbanli nyɛla binshɛɣu ti ni mali tumdi tuma pam ti shikuriti polo ti Northern Ghana yaɣili ŋɔ. Okay, my next question is, are you encouraged or discouraged to speak in your language in educational institutions in your community? So ka a ni puli yɛli maa, di ŋmanila level shɛli beni Ka di ku ʒiya ni a yi be lala level maa di tuya ni a yɛri Dagbanli maa bee bi zaŋ Dagbanli maa pili ba wuhibu ka lahi mali level shɛli a yi ti paai lala stage maa di ŋmanila Dagbanli bi lahi niŋ a yi lahi yɛri li bɛ yɛn punish a mi bee bɛ bi lahi saɣi ni shikuru bihi yɛri Dagbanli lala level maa a ni tooi woligi ti level nim maa ni nyɛ shɛm and when do they encourage students or people to speak or learn in Dagbani, and also when do they discourage people to speak? Can you differentiate between the two? A yuli kam a bɔhi shɛli ni ku labisi ka a deei ka a naan bɔhima bɔhi shɛli a ni bɔhima ŋɔ maa. N tɛha ni di kaliya yɛ deei a yi kpuɣi class 1 hali ni class 3 nimaani maa shee di tum ni nyin karimba ŋɔ ni a local language ni di nyɛ bihi maa local language ka a mali wuhiri ba. To ti kana tuuli class 3 zaŋ shee na a tiŋa class 3 hali ni KG level zaa di zaa di tum ni di nyɛ local language maa and ti yaɣili ŋɔ Dagbanli ka ti mali n tumdi tuma. So m pun yɛli yi di tɔɣisibu maa di chani maa hali ni class 6. So class 6 maa a ni tooi nya ka din ka bɛ yɛli ni ka karimba yɛli ŋun kam zaa ha yɛli Dagbanli yi sabimi o yuli ka o yo n-ŋɔ bee ka o deei nahiŋgu n-ŋɔ. Di saha nimaani maa shee, di wuhimi ni di tu ni bɛ zaŋ bɛ zaŋsim la niŋ silimiinsili maa polo. Domini class 3 hali ni KG, Dagbanli maa ka bɛ ku mali kanna hali. Di zuɣu nimaani maa shee, class 4 zaŋ du hali ni class 6 maa, yi bi niŋ ba fukumsi n-zaŋ jɛndi Dagbanli din silimiinsili maa polo. Yi ti yɛn nya bɛ yɛn pahila JHS ka silimiinsili maa bi neei ni ka di kuli Dagbanli ka bɛ ku yɛn gbubi zaŋ chana. Di zuɣu nima class 4 zaŋ du hali ni class 6 maa, last stage maa ka ti kpaŋsiri ba silimiinsili maa gba zaa bɔhimbu. Amaa nimaani maa shee ti na wuhirila Dagbanli gba zaa as a subject. Di zuɣu din ti leei ka di nyɛ Dagbanli period bee Dagbanli guhibu saha m-paagi. Di saha nimaani maa shee so n-lan yɛli silimiinsili di tum ni o nyɛ punishment bee ni din o nyɛ a nahiŋgu zaŋ chaŋ di polo. Di zuɣu nimaani maa shee di nyɛla a silimiinsili ni kpaŋsi. To ti lahi kana yaha a ti ni chaŋ ti private schools, ti ni chaŋ shikuru shɛŋa din pa gomnanti shikuriti, a ni chaŋ nimaani n-tiɛha din silimiinsi ŋɔ n-kuli nyɛ luɣili kam zaaha. Di zuɣu nyin ŋun daa lan bia chani lala private school nima ka di nyɛmi yiŋa ka a bi tɔɣisiri a bia maa Dagbanli ka o chaŋ shikuru, silimiinsili maa n-nyɛli ka o kuna yaa ka nyin din Dagbana bee ka nyin lala zuliya maa ka a bi mali lala zuliya n-zaŋ tɔɣisiri o yiŋa ka gba zaa tɔɣisiri o silimiinsili. Di saha yiŋa silimiinsili, shikuru silimiinsili. Di zuɣu di zooya pam ka a nya ka private schools maa ka bɛ chaŋ hali KG maa hali nti paai class 6 ka tu ka ku tooi karim Dagbanli bee ka bɛ Dagbanli tɔɣisibu ka di mali nyaɣima nyaɣima bee ka di ka ninneesim zaŋ chaŋ di polo. Di zuɣu private schools maa nimaani shee bɛ bi kpaŋsi Dagbanli maa tɔɣisibu. Bɛ wuhira amaa bɛ bi saɣiri ka bihi maa tɔɣisiri li. And di mi zaaha yila laamba sani. Wula ka n yɛn zaŋ, wula ka n yɛn wuhi m bia yiŋa Dagbanli ka ti kana shikuru ka ti kana o kpuɣi shikuru ka o lan tɔɣisiri Dagbanli yaha? Di zuɣu laamba maa nyɛla ban bi ban nini dii bi neei bee ban bi nya kahigibu n-zaŋ jɛndi lala ti local languages din mali anfaani shɛm n-zaŋ ti bihi maa bɔhimbu shee ni mali shɛli ni m-pahi di puuni maa. Ok, so din ku lan pahi. Ok, so I think you have given us a lot of how language is treated in different levels of education in Ghana. We are very much excited about that. So my next question is, do you have existing or planned collaboration with educational institutions? If so, can you share more about those collaborations, whether they are already existing or maybe the planned collaborations that you have with other institutions? To tin beni as Wikimedia community maa, Dagbani Wikimedians community n-tiɛha ti mali ban za ti zaani bee ti bee ti sub groups ti mali wiki club nima ka di nyɛ binshɛɣu din be zaɣ kura shikuriti ni bee bi kura shikuriti. Ni yɛn n boli shɛli yuli tuuli nyɛla University of Education Winneba n-tiɛha nimaani ti mali group nimaani ka lala group maa ka bɛ gba zaa nyɛ binshɛɣu ban di ban tɔhiri sabiri Dagbanli ka di mali yaa pam n-ti a ti tuuli shikuru shɛli ti mini ban ni n-di n-gbaai saawara bee ni zaŋ ti kpalanzuya n-zaŋ guni taba n-tumdi m-bala maa. Bɛ Dagbaani department tuumba nyɛla ban di ban tum bu shɛm. Di zuɣu a yi lihi ti ni tɔhiri sabira bɛ gba zaa nyɛla ban tɔhi sabi nyɛ binshɛɣu din bi sɔɣiri niŋ bayaana din niŋ bayaana pam ti Dagbaani Wikipedia zuɣu. Din pahi ayi n-nyɛ a shikuru shɛli be a karimba nim wuhisibu shikuru shɛli be Northern Ghana ka ti booni li Tamale College of Education. Bɛ ŋmaai li jia booni li Tasi n-ti a ti daa yoli kpa Wiki Club nimaani and bɛ jiri bee bɛ ni nyambu zaŋ chaŋ di polo bee bɛ mali nia ni bɛ jina viɛnyɛla shɛm n gba zaa tabi sɔŋ n tɔhi sabi Dagbanli maa. Di nyɛla binshɛɣu din di din mali niŋnyambo dabini kamani saha shɛli ni ʒiya ŋɔ a ti ninvuɣ so bee ŋun za ti zaani nimaani n laɣisiri o taba ni bɛ gba zaa pili lala tuma tumbu. O ti ti lahabali ni kamani saha ŋɔ o pun laɣim niriba m paai pihinii n zaŋ chana. So di zuɣu di kɔŋko nyɛmi bee di kɔŋko wuhirimi ni bɛ mali nia ka mali jiri ni bɛ yina ti tabi sɔŋ ka tɔhibu ka sabu maa ka di n-chaŋ tooni n-ti a ti ni na m-mali shɛba bala ka ti mini ba n-tumdi tuma. Tɔ! Ti lahi mali nia ni ti chaŋ ti paagi a karimba nim wuhisibu shikuru shɛli gba zaa beni ka bɛ booni li Basi, Bagabaga College of Education gba zaa wumsirila karimba nima. Bɛ gba zaa nimaani bɛ mali Dagbaani department. Bɛ mali a yaɣa shɛli polo ka bɛ gba zaa tuma kuli nyɛla Dagbanli ka bɛ wuhira. N-ti a nimaani maa ti mali nia ni ti chaŋ ti zaŋ ti kpalanzuya gbuni ba ka ka lahi kpa Wiki Club nimaani yaha ka bɛ gba zaa tɔhiri sabira kamani ti ni chaŋ Taatiko n-ti laɣim ba ni bɛ gba zaa m-pili tɔhi sabi shɛm. N-tɛha ti daa mali bikuri shikuru shɛli yaha ka ti booni li UDS, University for Development Studies, bɛ Tamale campus. N-tɛha bɛ gba zaa bɛ nyɛla shikuru shɛli. Ban gba zaa n deei n tooi n tumdi tuma bee ban gba zaa tooi wuhiri languages, bɛ mali education department bɛ sani maa n ti a ti tɔŋ a ni chaŋ ti jɛndi education maa n ti a bɛ gba zaa bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ti mali nia n ti chaŋ ti paai ka ti mini ba zaŋ ti kpalim zuya n gbuni taba ka bɛ ti ti shikuru bihi ka bɛ tooi sɔŋ ti ka ti n tɔhi sabi ka Dagbanli n chaŋ tooni ka di gba zaa lan sɔŋ other Wikipedia sister projects. Okay, thank you so much. But do you have other affiliates or maybe other subgroups within your community that you are currently working with in Ghana? Ti mali sub communities ka ti mini ba n tumna n tiɛha Dagbanli, Dagbani Wikipedia maa di dii pala about Dagbanli konko. Di nyɛla Wikipedia shɛli din kpahi ka di nyɛmi ti malila niya ni ti n tɔhi sabi ka di nyɛmi ti 16 Mole languages maa din ka ti bɔri ni ti n kpuɣiri kanna biɛla biɛla hali ka di tɛya ka di zaaha mali Wikipedia nima, ka di zaaha mali content on the internet space. Di zuɣu chɛmi ka ti tooi niŋ nimmɔhi n jooi group shɛli bee n kpa a wuli shɛli ti gbunni. Ti na kpa wula ayi, dini nyɛ a Mori community ka naan lan che a Gurini Wikimedia community. N tiɛha lala community shɛli ni boli dibayi ŋɔ maa n tiɛha n kpe Wikipedia zuɣu, bɛ pa ninvuɣ shɛba ban sɔɣi bɛ tumdi bɛ tuma ka bɛ tuma chaŋ luɣili kam zaaha. Di zuɣu pa group shɛli ban sɔɣi. Lala group dibayi ŋɔ maa ti mini ba tumna n tiɛha ti ni ku pili ba n ku deei n tabi ba hali n ku wubisi ba hali ka bɛ ti zooi paai bɛ ni paai shɛm maa ka ti na tabiri ba chana. Lala n-lan nyɛ ti nia nima ni ti lahi n tabi sɔŋ other languages shɛŋa din kpalim ni bɛ gba zaa yina nti pili incubation maa hali ka ti lan tabi sɔŋ ba hali ka di gba zaa ti n nam viɛnyɛla ka bɛ ti ba gba zaa Wikipedia. Di zuɣu ti bi che ti ni sabiri Dagbani maa, ti bi che ti mabihi maa zuliya maa gba zaa bahi. Ti nyɛla ban tabiri sɔŋdi ba ka bɛ gba zaa sabiri ni nimmɔhi ka di nyɛ binshɛɣu din yɛn n sɔŋ bɛ zuliya maa suhi biɛɣu ni. Okay, di niŋ viɛnyɛla pam. So how would you describe the diversity in terms of gender, age, geography and educational background of the contributors within your Wikimedia community? How would you describe the diversity? Kaman percentage n nyɛli, maybe paɣaba bɛ mini dabba wula n-nyɛ bɛ percentage, bihi mini ninkura bee ninsarinsi wula n-nyɛ bɛ percentage, n-ti pahi geography location, maybe where they are usually based. Do you have varied communities that are contributing to the Dagbani Wikipedia, or most of them are within the same geographical location? And also, as you have already highlighted, the educational level within the Dagbani Wikimedia community. To a yuli ti Dagbani Wikimedia community maa, di nyɛla community shɛli din galisi, di nyɛla din galisi, amaa ti pam nyɛla ban yi a luɣ yiŋ na, kama ti pam nyɛla ban yi northern region. Ni chɛ ka n yɛli ya luɣ yiŋ maa, particularly Tamale, northern region capital Tamale, n tiɛha ti pam nyɛla ban be a Tamale, amaa shɛba gba zaa yi luɣ shɛŋa ka di nyɛ katinsi shɛli ni ti na mini niŋ contest gba bee ti na mini di n zaŋ project shɛli na ka di zaya niriba tɔhi sabi ka di pina, ka ti yɛn ŋun yɛn di pini maa yi ti yɛn vihi m bo o shee ka di nyɛ yi bi mi o community maa ni ba ya polo ka o yina hali nti tɔhi sabi ka ti diri lala pina. Di saha wuhirimi ni ti mali niriba ka bɛ yi luɣ shɛŋa na. Di zuɣu kaman yi yuli a kɔbigi puuni kaman vaabu bihi 48 nyɛla ninvuɣ shɛba ban be Northern Region bee ban yi Tamale na n-tɛha ka a vaabu buyi shɛli din kpalim maa ka di nyɛ ninvuɣ shɛba ban be m-be yaɣ shɛŋa ka di pa Northern Region bee ka di pa Tamale ŋɔ. Tɔ ti kana ti lahi yuli zaŋ jɛndi paɣaba, dabba galisim bee bɛ kalinli ni nyɛ shɛm ti community maa puuni. Tɔ a yi kana ti yuli kamani a binyɛra pam puuni ti mi ka paɣaba galisim bee bɛ kalinli ka di dii bi n galisiri pam ti community maa puuni, di gba zaa lala n nyɛli. To lala bini ŋɔ maa di chami ka a paɣaba kalinli ti community maa puuni ka bi be n yaɣi lala, kamani n yi ku yɛn puli kamani kɔbigu vaabu puuni ni tooi yɛli ni a 45 nyɛla dabba ka 5 la n su paɣaba. Di zuɣu ni yɛn yɛli shɛm bala zaŋ chaŋ paɣaba ni dabba polo ban be ti community maa puuni n tumdi tuma. To ti lahi kana n ti yuli. Ninkura ni bihi bee ninsarinsi. To ti kana ti yuli a ti community maa puuni, ti ninsarinsi n-nyɛ ban n galisi bee bipola n-nyɛ ban galisi ka ninsarinsi biɛla m pahi ti zuɣu. Bipola kɔbiga puuni ti bipola ti ni tooi kpuɣi kamani pihiwɔi ka pia la mi lu ninsarinsi ninkura ka ti ni. Ninkura ŋuna bɛ ka ti ni, ti kul nyɛla bipola ni ninsarinsi. Di zuɣu ni yɛn di n yɛli biɛli shɛm m-bala zaŋ chaŋ a bɔhigu maa polo. Ok, ka educational level? To educational level maa n-ti a n-di pun di n-tonto n-teei li biɛla, to amaa chɛ ka n ku zaŋ li pahi din niŋ ka lala bɔhigu maa lan kana maa. To a educational level maa bee shikuru chani ni a soya maa n-ti a n-di pun yɛli yi a ti puuni a m na bi nya ka so beni ka di nyami o bela senior high level bee o na ku naai senior high ka na bi chaŋ shikuru n-ti a n na bi mi ka so beni lala n-ti a ti puuni di ku nyami after senior high other level shɛŋa din kpalim maa din ni ka ti puuni pam be a ni tooi kana training college level bee a polytechnic level ka bɛ nyɛ ban zoogi ka naan chɛ teacher nima ban mali dipuloma ka bɛ nyɛ ban zoogi ka naan lahi chɛ ban mali degree nima ka nyɛ teacher nima ka naan chɛ ban nyɛ teacher nima ka nyɛ master holders bɛ beni kamani ti ni di pun yɛli maa ti mali shɛba ka bɛ niŋdi bɛ masters kamani saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ ka lahi mali shɛba ka bɛ gba zaa lahi niŋdi bɛ PhD ka bɛ be silimiin tinsi n niŋdi bɛ PhD nima di zuɣu a yi kana ti yuli a yi kana din shikuru polo ti nyɛla ban di ban bi niŋ fawaɣili n zaŋ chaŋ di polo. Okay, thank you so much. My next question is, does your community participate in Wikimedia events outside the community or engage with other Wikimedia communities? Why? If not, why not? And then some of them could be like maybe conferences, Wikimania, Wiki Indaba. Do you usually participate in such programs? Tɔ n-ti a bɔhigu maa chaŋ viɛnyɛla pam. N tɛha din ti yuli a ti zaŋ ti gbalaŋ suya gbuni Ada Wikimedia communities ka ti tum tuma, di nyɛla binshɛɣu din zooi pam ti biɛhigu puuni. A yi kana ti yuli a ti mini Global Open Initiative, ti nyɛ ninvuɣ shɛba ban tum tuma pam. A yi kana ti yuli kamani din yuuni din garila Wikimania, ti lahi nyɛla ban sɔŋ ba a sɔŋsim, funding, ka bɛ gba zaa nyɛ ban din ban celebrate Wikimania bɛ yaɣili maa n tiɛha din ti mini a other communities n tum ya pam ka and currently ti mali niya ni ti mini Wikimedia UK ni ti tum tuun shɛli amaa lala tuma maa di na bi kana amaa ti mali niya ni ti zaŋ ti kpalanzuya gbuni taba n tooi tum la a tuma nima then ti lahi mali kamani din project ŋɔ ni ku chani on ŋɔ ti lahi mali a diversity a Wikimedia Language Diversity Hub. Language Diversity Hub n tiɛha ti mi gba nyɛla ban tumdi tuma a currently. So ni kali community shɛba ŋɔ maa n ti pahi shɛŋa ti mini community nim pam tumiya amaa n ni tooi teei shɛli biɛla n kali ŋɔ maa dini n ku bala maa. Ti pala di pala ti wɔrigila ti maŋ kɔŋko n tumdi tuma ka di pala ti malila nia ni ti zaŋ ti kpalanzuya gbuni shɛba ka ti mi gba laɣim tum tuma. Ti nyɛla ban mali ti kpalanzuya gbuni ni other communities ka di tumdi tuma ka di nyɛ binshɛɣu din chani viɛnyɛla. So n ni mali shɛli ni n zaŋ ti question ŋɔ maa bala. Ok, can you also describe how the community has developed in the last few years? N tiɛha ti community, Dagbani Wikimedia community, di nyɛla a din n ko n yɛli ni di yuma ayi n ku chani maa. N tiɛha ti daa pilila incubator, incubation stage maa, ti tumya pam ti kpaŋ maŋ maa zuɣu ka bɛ ti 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 maŋmaŋ n Wikipedia, Dagbani Wikipedia. Ti yi incubator ka bɛ ti ka bɛ ti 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 maŋmaŋ Wikipedia. Wikipedia maa puuni ka ti be n tumdi hali ka bɛ ti ti approve ti as a user group. So currently, Dagbani Wikimedia di nyɛla affiliate a n gari maa. Ok, can you also describe your top priorities for the future as a user group? Tɔ, user group maa di kuli nyɛla stages n chana n ti a din kamani kamani ti daa be incubator n ti incubator n kpe Wikipedia n kpe n nyɛ ti maŋmaŋ Wikipedia ti Dagbani Wikipedia ti nyɛ Dagbani Wikipedia ka bi ti ti maŋmaŋ own user group n ti a ti mali nia ni ti zooi hali n ti yɛn paai chapter Ti mali lala niyanima zaaha. Ti mi tumtumsa ni ti kpaŋ maa din yɛn chɛ ka bɛ zooi ti m-paai lala. And ti kpaŋ maa ti daa ku be incubator n-tum hali ka bɛ ti zaŋ ti niŋ Dagbani Wikipedia n-tiri ti maŋa Wikipedia. Ti kpaŋ maŋ maa di bi boogi di na dula zuɣusaa pahi n-tiɛha ti na ku tum ni ka mali jiri ni ti tum pahi yaha ka di zooi ti n-doli Wikipedia din level di dubu dubu maa polo. Okay, thank you so much. Is there anything else you would like to mention that is related to what we are currently talking about, but maybe in one way or the other we haven't been able to mention that? To a ni mali shɛli ni pahi n nyɛmi. Ti mali a ninvuɣu shɛba ka bɛ nyɛ individual contributors. Bɛ ka community puuni. A ku yɛn nyɛ so ka o bɛni tɔhiri sabira ŋɔ bi mi ni community bɛni. Di zuɣu n di yuya ni Wikimedia a Foundation ni bɛ tooi mali platform shɛli like din yɛn tooi laɣindi niriba ka di pala community shɛli ka a yɛn doli through n ti naan din n baŋ a Wikipedia binyɛra ni nyɛ shɛm. Di zuɣu lala ninvuɣ gaŋgaŋsi ban be shɛli polo tuhira n sabira ka bɛ mi ni Wikimedia communities beni n di yuya ni Wikimedia Foundation ni bɛ di bo soya ni tooi che ka lala niriba gba zaa ka bɛ tooi nyari yiko n laɣindi taba n tooi mali bɛ maŋ chaŋ ti pahiri Wikimedia community nim zuɣu. N lahi yuya ni n lahi zani kpe ŋɔ ka lahi suhi support yaha n ti ninvuɣ shɛba ban tuhiri sabira ka ka bi nyari yiko bee ka ka yiko di ni tooi tɔhiri sabira. Di lee ka lala sɔŋsim tooi paai ba, di nyɛla din yɛn duhi Wikipedia tuma zuɣusaa ni mali shɛli niŋ pahi m-bala. Okay. All in all, what do you consider to be the top three challenges for your Wikipedia language community to grow? Try to describe them in like three ranks, the topmost three challenges you face as a language community. To as language community maa, n tiɛha ti din ti internet content like the availability on internet space maa di niŋla so limited, like di beni amaa di bi galisi. No, sometimes ti ni bɔri ni ti tum tuun shɛŋa ka lala tuma ka di zali ni ti bo information from other sources apart from Wikipedia zuɣu ka ti vihi vihi hali ka ti nya ti yɛn nya shɛli maa bela n yɛn nyɛli. Di zuɣu n di yuya ni bi bo so shɛŋa din yɛn support ti ka community maa ka di zoogi. Din pahi ayi nyɛla ninsalinim su community maa, ninsalinim tumdi maa. Di zuɣu ti bɔri niriba pam ni bɛ kana nti zaŋ bɛ nuhi m-pahi ti zuɣu ka sabbu maa ka di tooi n-lɛbigi n-chaŋ viɛnyɛla. Din pahi kpaliŋkpaa ka n yɛn zaŋ din m-pahi nyɛmi a support di kanna amaa ti bɔri more support yaha. N yɛli ni support, World Bank gba zaa bɔri laɣiri, di zuɣu ti gba zaa bɔri laɣiri sɔŋsim. Okay, thank you so much, Rashid. It's been an interesting conversation with you, and we are very much excited to learn more about your community. We are happy about your participation, and we hope that we'll collaborate more in future to uncover and find solutions to some of these pertinent challenges around language revitalization, especially Wikimedia communities in Africa and Ghana. My name is Sadek Shahadu. I'm the West Africa Language Coordinator for Art and Feminism, and also one of the steering committee members for the Wikimedia Language Diversity Hub. Thank you so much.